bozole mpamba vandaka sambo na fumu ya loyalo silveste ilunkamba na kovutula ngemba na nima ya kobuya kisalo ya minkiti ya mambu ya pititololi na sudi ti na este ya congo demokratiqui kibuka ya minkiti ya feke ya bawai bizonga ya okatanga lwalaba na nord kivous ya kumaka na mbanza kinshasa na kintete na nkokila kwendaka kosolola na mfumu ya luyalu na diambu ina baumemona mayele yeluzolo ya mfumu ya luyalu na kopesa mvutu na kolomba na bao na nima ya bilumbu zole ya masolo bamvutu bakamaka nakitat kilumbu ya kumi na zole ya ngonda ya nana lukano ya kobuya koteka katokaka ye mambu nyonso vutukaka na ndonga

na komona lozolo ya mboto ya luyalu yekokwamina ya fumu ya luyalu silveste ilonga ilonkamba beto mendima na kokinga lokutakano ya nkaka nsambu na kowakana kansi na ntango ya ya beto ketuba ntalo ya pituloli mepesama yai kelenata beto na kotuba ti beto oke vutukila kisalu grève memana il nous permettent d'annoncer aujourd'hui que la grève est terminée. Na ya mingi ya kutuba fioti mvumu ya luyalu sirvese ilunga ilonkaamba monisaka Yaou, na kitete kilumbu ya 10 ya ngonda ya nana mvuma fundazo ole na makumi zole na ya bantwa disi ya ya bantu moya ya FCC ya ntumwa ya nkango didi manara na taka nsambo na komona mfumu ya loyalo masolo na bau balukaka na lweka ya bangivi zole ya ntete kimoko ya bantumwa ya nkango ya kaka kezolati ya kosalama na insi na bito congo demokratiqui ya ya zole mambu ya nsodolo na kobasika na masolo yina didi manara tobaka motindo ya ye a son excellence mnse le premier ministre beto mekwisasambo na kopesa na mfumu ya liyalo deklaratio na beto sambo na kobuya kimoko to dialogesambo beto ke mona tii kimoko yango kele lozolo ya bankundi na beto ya kaka ii bimvuka ya nkangu kimoko yina kele na mfunu v beto bonso bantumwa ya nkangu kele sambu diambu ina ya koyilika nsololo kotobama na kati ya inzo ya kinzonzi na bilumbu kekwisa ya ikele nzungi ya mbote vmekansi beto fete esala keba ye kolanda nzila mosi talakikuma ya kibuka akelandelaka mambu ya kimvwama ya congo demokratiqui vandaka na kimoko na kizole kilumbu ya kumi na mosi ya ngonda ya nana mvumafunda zole na makumi zole na lweka ya mfumu ya luyalu silveste ilunga ilonkamba baume mona ti ngolo ya bimfumu nyonso ti nkango ya congo demokratiqui kepesa mvutu kele mbote kufula na nzila yina bonso kilandi ya mfumu ya luyalo mpi mbuta ya luyalo mambu ya kubumba bongo tubaka yao La est en train de se stabiliser. mambu mekuma kuvutukila na ndonga kingolongolo mpambave, nyonso, ya luyalo mpamba ve kansi ya bimfumu nyonso ti ya kongo demokratiki mebanda kopesa kele mbote kufula na nzila yina ya riger sambu na yau beto ke lomba na bantu nyonso na kopesa liboko kana nge ke futaka kitali futa yau kana nge ke baka kitadi ina tula yau na libenga ya leta ye beto ya kele na kiyeka ya kobumba mbongo ina beto salila yau na motindo mosi ya mbote De gérer le congo Demokratiki fete sala ngolo na kunanisa kuyiba kimvwama na yau mpi mbongo talaki ya masolo naki ya kilumbu ya kumi na iya ya ngonda ya nana ya mfumu ya luyalo sylveste ilunga elonkamba vandaka na yau na gilles alingete kei ntoadisi ya mpa ya inspection générale ya finance na gilen nyemba kilandi ya ntwadisi ya nzo ya bisalo ya mfumu ya insi felix antoine chsekede chilombo ya mambu ya kimvwama ti mbongo na ntwala mfumu ya luyalu sobaka mabansa na bantu ya mayele ya kenoanisya kipopa ya coronavirisi na nsi na bito congo demokratikui sambu na kolongoka inki mutindu kovutukila banzietelo ti balukutakanu ya bantu mingi bonso bayinzo nzambi balokano ya bantu ya mayele baolongokaka yau na kimoko ya bambuta ya luyalu wapi mfumu ya luyalo sylveste elongaelongamba bakaka kisika na kitano kilumbu ya kumi na iya ya ngonda ya nana mvu mafunda zole na makumizo